Kua hui ētahi o ngā tāngata nā rātou ngā whenua i ngā tahataha o Waiapu, ētahi kaimahi o te Manatū Ahu Matua me ētahi o ngā kaimahi o te Kaunihera o Tūranga ki te kite i ētahi o ngā rongoa kua whakamahia hei ārai atu i te horo o ngā pari i ngā tahataha o te awa o Waiapu. I takatū haere te rōpū nei ki ngā wāhi kua oti kē ētahi o ngā tāngata o konei te mahi i a rātou mahi, ā, e puāwai ana ngā hua ināianei. Nā Warwick Olsen rāua ko Pete Kahukaka o te Waiapu Work Trust te tira nei i ārahi haere ki ētahi o ngā wāhi kua oti kē i a rātou te whakatū kaupapa ārai atu i te piriti o Te Roto Kautuku ki te ngutu awa o Waiapu, ā, puta atu ki te moana. Ko Waiapu te awa, ko Waiapu te whenua, ko Waiapu te whānau. We as part of the collective have um, not so much blocked or broken away from the collective, but we've chosen to deal with our homeland, which uh, for us is going to start from this bridge all the way to the Ngutuawa. Ko ngā wāhi i tirohia, ko ētahi o ngā wāhi he kaha te horo o konā. Ko ētahi wāhi kāre hoki i pērā rawa te kaha o te horo. Ā, kia kite hoki i ētahi o ngā ārai kua oti i a rātou te whakatū, pēnei i ngā debris dams, concrete groins, gabion erosion cages, rock walls, me ētahi o ngā hua o te taiao pēnei i te willow, poplar me te mānuka. I whakamāramatia e Pete rāua ko Warwick te pūtaiao e hāngai ana ki ngā mahi kua mahia e rātou mō te 40 tau nuku atu i roto i te rohe nei. Darrylene Rogers, Te Reo Irirangi o Ngāti Porou.